Universidade Nasionál Timor Lorosa'e anunsia ba públiku regularizasaun matríkula ba estudante la ativu dezde tinan 2000 to'o tinan 2012. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sala konferénsia UNTL Sentrál Dili, kuarta-feira loron 24 fulan Abríl tinan ne'e. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Vise-Reitór UNTL, asuntu akadémiku, Samuel Venâncio de Souza. UNTL deside hodi hanaruk períodu ba regularizasaun matríkula ba estudante la ativu sira husi períodu tinan 2000 to'o 2012 ba períodu fulan 6 tan, entre fulan Abríl, fulan ida-ne'e, ho Outubru tinan 2024, tinan ida-ne'e. Hafoin ida-ne'e, dadus sira ne'ebé la regularizadu sei hasai ofisialmente husi sistema sira. Ne'ebé, dokumentu ohin ne'e, orientasaun ne'e, atu fó matadalan oinsá mak halo regularizasaun ba matríkula, no mós oinsá mak apaga sistema, apaga naran sistema. Tuirmai, oinsá mak halo regularizasaun ba matríkula. Regularizasaun matríkula iha UNTL sei hala'o liuhusi prosesu readmisaun. Ou seja, iha Tetun ne'e SIM sira ba. Ne'ebé regula ona iha artigu 8º Regulamentu Akadémiku UNTL nian. Hanesan akontese ona iha prosesu normál readmisaun nian, pedidu readmisaun tenke akompaña ho billete identidade, komprovativu ikus inskrisaun nian iha UNTL, no selu propina, no kópia transkrisaun notas. Ba estudante UNTL la ativu, ne'ebé maka simu iha períodu 2000-2012, nia prosesu regularizasaun matríkula sei responsabiliza husi Vise-Reitór Asuntu Akadémiku no Garantia Kualidade, ha'u rasik. Tanba ne'e pedidu ba readmisaun tenke submete iha sekretariadu Vise-Reitór nian entre fulan Abríl no fulan Outubru tinan 2024. Sekretariadu Vise-Reitór nian, ha'u-nia sekretariadu, sei servisu hamutuk ho departamentu akadémiku no fakuldade sira, hodi valida dokumentu sira, no hodi kumpre prosedimentu readmisaun nian hotu, molok haruka ba Diretór Jerál ba Servisu Administrasaun Akadémiku, Señór Armindo Leite Fátima, hodi kontinua teknikamente ho regularizasaun matríkula nian. Entrega pedidu no dokumentu sira tenke termina obrigatoriamente iha loron 31 fulan Outubru, iha oras servisu normál, to'o tuku 5. Readmisaun ba estudante la ativu, ne'ebé UNTL simu hahú tinan 2013, ita ohin halo to'o 2012, no tuirmai hala'o tuir prosedimentu normál ne'ebé previstu iha Regulamentu Akadémiku UNTL. Artigu 8, ho fakuldade sira ne'ebé nu'udar responsavel ba simu pedidu ne'e verifika iha pontu 4 husi artigu 8 Regulamentu Akadémiku. No tuirmai sei hatama ba Vise-Reitór nia gabinete hodi halo validasaun molok haruka ba Diretór Jerál. Faze daruak ba regularizasaun matríkula nian ne'ebé preskrita, ka determina ona, no tuirmai halo eliminasaun dadus ba estudante la ativu sira ne'ebé la regularizadu, ne'ebé UNTL simu iha tinan entre 2013 ho 2018, sei hala'o hahú husi fulan Novembru tinan 2024. Signifika faze ida-ne'e hotu sei tuir kedas faze, segunda faze, maibé pedidu readmisaun ba estudante sira ne'ebé bele tama, estudante sira ne'ebé refere, bele tama daudaun ba fakuldade iha kualkér altura. Sira ne'ebé husi 2013, maske seidauk tama iha. Enkuantu Magnífiku Reitór UNTL, João Soares Martins, husu ba estudante inativu sira husi tinan 2000 to'o 2012, bele fila hikas ba UNTL, hahú loron 25 to'o loron 31 fulan Agustus tinan ne'e, estudante la ativu sira tenke halo reklamasaun iha UNTL, bainhira la reklama mak automatikamente lakon ona direitu nu'udar estudante UNTL. Anu 2000 to'o anu 2012, neste momento iha estudantes 9.255 estudantes, maka tama iha kategoria inativu, quer dizer, sira barak eziste iha UNTL, maibé sira la ativamente hala'o prosesu aprendizajen UNTL. Komu ho tinan barak ne'e sira la mai, iha tinan kotuk ba ami fó ona 18 meses ba sira para atu bele mai halo regularizasaun, maibé infelizmente por volta de 400 e tal mak mai, e neste momento ita sei hela 9.255 mak la mai. Entaun, ami hanoin katak sei fó ona fatin di'ak ba sira, tanba ne'e maka Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, liuhusi enkontru Konsellu Jestaun UNTL, no mós informa ba Konsellu Jerál, iha semana kotuk, ami tenke halo anúnsiu ne'e ohin, atu nune'e husu ba estudantes inativus husi ano 2000 2012, 9.255, bele mai hikas fali ba UNTL, a partir de momentu anúnsiu aban, ba to'o dia 30 de outubro, ne'e? To'o 30 de outubro de 2024. Se to'o dia 30, só dia 31, 31 de outubro. Só dia 31 de outubro maka sira la marka prezensa, sira la mai halo reklamasaun ba sira-nia situasaun iha UNTL, entaun automatikamente sira sei hamoos iha sistema rejistu UNTL nian, quer dizer, signifika katak sira lakon sira-nia direitu nu'udar estudantes UNTL. Tanba ne'e maka ami halo apelu ba estudantes UNTL husi períodu 2000 to'o 2012, hamutuk 9.255, komesa aban, bele hakat mai UNTL para regulariza ita-boot sira-nia situasaun, atu nune'e ita bele planeia ita-boot sira-nia prosesu de estudu, bele akompaña ita-boot sira to'o ita-boot sira-nia graduasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.